y chwarelwyr a laddwyd yn Chwarel Dinorwig. Da ni ddim yn nabod llawer ohonyn nhw, ond mae'r rhan fwyaf na ni sydd yma heddiw yn cofio yr olaf i gael ei ladd yn Chwarel Dinorwig, sef Mr Eric Lyle. Mae'r rhan fwyaf na ni'n cofio'r diwrnod hwnnw. Yn anffodus, tydi Linda na Stanley na Helen ddim yn gallu bod yma heddiw, ond dwi'n darllen cerdd W.J. Griffith i'r hen chwarelwr i gofio am Mr Lyle, oedden ni gyd yn meddwl y byd ohono fo. Cerdd yr hen chwarelwr W.J. Griffith. Bachgen denglwydd gerddodd rhyw ben bore, lawer dydd yn ôl i gwr y gwaith. Gobaith fflachtiau yn ei lygaid gleision, olau denglwydd i'r dyfodol maith. Cryf oedd calon hen y glas glogwyni, cryfach oedd ei ebu llef a'i ddyr. Chwyddodd gyfoeth gŵr yr aer arfeinol, o'i enillion prin a'i amal gyr. Canodd yn y côr a gath y wobr, gwyddau deithiau gwir y llwybrau blin. Carodd ferch y bryniau ac fe cafodd, magodd gewri'r bryniau ar ei lun. Neithiwr, daeth 3 gŵr o'r gwaith yn gynnar, soniwyd am y graig yn torri'n ddwy. Dygwyd rhywun tua'r tŷ ar elor, segur bydd y cyn a'r morthwyl mwy.